Tenyaktsü otsü tejen ashitsü. Anogo ishika dang lir, clap. Odang kaküm tetangbai ni jadir. Joko ni peti nokong semer. Sangam shibanger litsü. Yisu tsüngdang dang kü yutsütsü. Yisu den yimsü asütsü. Nüktsü yima kümi shika dang lir. Kü lenmang tatem atongtsü. Idangji Yisu den ni alitsü. Joko mapang tatem aka. Joko ni peti nokong semer. Sangam shibanger litsü. Yisu tsüngdang dang kü yutsütsü. Yisu den yimsü asütsü. Ni sak dang pangwa. Tetezü, taoji tulu sayuang. Kibubai agütsü, Kibubai bener aor. Anungji onoki kecha makoksa kecha mesüda, nenem benda agütsüda, Tsüngrem sangwa agi yapanga. Ano iba mapang nungi, ano akaba sendok jida inyaka aodir, Kibuba tanela, onok madaki arung ta. Yisu tenüng nung, mesüteta temoatsü jazüka sarasademer, wana mulung sang. Amen. Manga kidang subordinate ordained minister tem, tera Julia Wang ni atas asu minister. Bada daksema ama yang nagi, deacon board ni. Tala iman kashi, ima asuma. Kü arishi tatem nung tebu tajungba yimti aotsü ta bilemer. Kü kurang nung peti nung kara toktsüma Kibuba tsüngdang ni nokdangdang. Kü arishi tatem nung kü kurang nung peti nung kara toktsü ama. Kü ani süngzüta kinung kü kurang nung peti nung kara toktsü ama. Kibuba tashi nung ni mapa inyakdi tanela temang Teti nung kar ni angutsüsa, Yisu sentsüwangshi mapa nung. Kü arishi tatembang nung, kü purang nung, teti nung kar atutsü ama. Kü anisüngzükta, kinung kü purang nung, teti nung kar atutsü ama. Otaker lenmang, Oyosang, ozü tsürabur, Reverend P. Shojang. Arishi küm 98 tashi ia arur külen, O Tsüngrem, meyimtaba mapang ka nung, nai asüng, pa iba lima nungi kar aonung, ana aser talang nungi alirtem angashia, aoni arputem balala nungi, abang nung tenzükertemi anir külen, yangi nungji agütsür. O Tsüngrem, ozü tsürabur, akümli nung alidang, pai nung wadang, chair ta inyakba. Temoatsüka mi Tsüngrem alima ajak nung sünger kibu tanü atuba mapang ka, semjang lijang par dak tetezük Tsüngrem bushiba mapang ka, jungja lima senjung senjunga lia, tesem moaka amai tur apu, jungja tenedar miden amsang Kibubai pa sangwa asoshi bener o luni. Pur mayang nisungjar aser chibang mena ajungar tenajir sujasür, Reverend P. Jungjang Tangena alima wadang temer, asen tebu Tsüngremer den tanela jajang nung moatsü Yihova asen Tsüngremi ne yimyatem aper Tsüngrem ka nung onok nungi na ayir aor. Aya, jungja, arogo nungjalu tamang chir tebu, tanü anogo ya, Ao lima ajaki tsübua ataba anogo ka, na asüba mangi jashi ola agi Naga lima ajak süngdongi. Metsü tongpang jakreptem, jungja senso ajak mulung jakrepba ogüni. Ne taküm shiba repranga, nai tukunga takok maru timtem aika aremzüka agiogo. Ne langa taküm otsü jagi ajak mulung sürtsü. Jungja putu mendeni jaloktsüba nungja taremzükbo, osara ne dak tanglo, iba yong na tanü nungi Tsüngrem den kotak nung lir ta amanger. Jungja sabang ya kinunger aser aoli ne tanelar, tashi kang kübok küm 35, kendemba aser Tsüngrem o den apet iba lir ajak nung sentema den anisang. Süngyang ya anepdang shia, ne ola osi tajung agi kendemba aser Tsüngrem o süngotsüba to, joko tanü nungi mangashitsü. Haoni, papu ozü tebu par tsüngdong lir, saka ne ola tebu tanü tema tebu beni. Aya, ne ola to ano asangsang nung kendanga angadang nani. Ne akümli puremji sayatenya, takokba temoatsü, tenüngsang, tetuyur tongshi aser temenungratsü ka aoli ajak nung asoshi teti alitsü. Kechiba süra ne tsüngsü mesüra temerük. Tamang chir tebu tanü ne jashi, timtem aser khuret ajak Kibubai akinogo. Yihovai ne anibilem ajitet. Tanütsü nüngdaker dangdi. Anungji, pa ket ne tapubang nung lir. Pai ne anibilem khuret ne kümzükden, paputet nung Tsüngrem tajungi na khuret yasüng anentsügüni. Laishiba nung jabu tamang kinketer, nai rara tajungji raraoni. Na tasü tai tamang tulu agi jungja aser aolima tanela nung mi jenti benaktsüni. Ne mapaji Nagali aser aoli ajak nung tanelar ne mendajung ta alima matenbashi züngshitsü. Aoli nung dang masü Nagalima ajak nung Reverend Rongnung Tambuti aser sanakba tarangtiba inyaksang na lir. Saka ne mapa nung tarak maket. Tsüngrem mulung chidaktsüsa na atema kotak nung rizüngba samatepa temerük aser rema motepa senmang angutsü. Jungja shisashiri tetushi agütsüba, taküm nung takok anguba tetushi tebu alima konang. Saka asen jungja shisashir tekümjemi imlar, nai kotak nung sempet tulutibaji angutsü. Tamang chir tebu na kongmangdang asen jungja senso ajak temoatsü sadanga. Aser nai toktsür waka, ne tamang tarangsen shisatsü jagi, asen aoli sanger aser asen jungja senso sanger ajak nükang ni ta sarasademer. Amen. Tatem nung asen jungja shisashir tekümjemi ne nem tatem salem tarzüka ka agi salemer. Ano tanaben, ita kilo tata, kiner tenüng nung, tila aser tepela o ojaka shisa süshi, yamyang nokdaker. Tera na bajiba sentong nung koba oshu mosaka iba sülen ano arogotem, tokti balala tatet aika dang aruaji nung. Itepur ajak laba ojaka shiner. Arogo balala, fellowship balala, yimten balala, union balala, anui ano tokti den balala, tongi süleba lir, tang iba sentong ma ta südi arua lir, lir tema ka lir. Itepur ajaki ozü kiner dang onok asüng nung ya ita ta süshi, arua tetsü nung madang lar, ibaji mitoktsür. Ao, iba ya meimchir yimya. Akümlir shiba koma senzü. Tsüngremer sentongba lir. Pai melaba mapang, anogo pai sütsüba, süktemer, pikaten mapang ba lir. Anungji tanü koba, kapo iba lima nungi pila oa togo. Asen wajagi iba ya sasa memetemdi saka, iba ya Tsüngremer sentong ta ban tenüngsang agütsüba, shilem kilang ajak ya kidaktsür lir. Arishi küm 97 tashi, Tsüngremi yutsübaji, langa liogo ta kinertem ya, kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Aser pai litetba indang kuli, tanü Aoli arogotem, aru Aoli nütsüng nüburtem, yimti yimti balala, tokti tatet balala ajaki, pa nem tetushi agütsüba kuli temang odang, pai junga litetuko ta ya jangratemer aser Tsüngrem ya pelar ta ibaji onoka temulung sabilaba koma ibaji ka shisemer. Sayutsüngir tapu 12 tekong 7 nung shia aliba ama, tamasa aliba ama, Aoiji ali tanaben yiper. Saka tanü ajibo, takümtsü sangtsüngdang dang ilang shilamer na kinung. Shiba ya agütsü, pa lai ni iba shilang nung, aji asenok Yisu tsüngdang nung. Ala shishia, Tsüngrem nungtsür aser yamaji, asenok ajak, pai alangzükba, temoatsü, taochi tarutsü nung agitsü, aji asenok ajak itemlar, aser ozü kinunger yamaji. Pai alangzüktsüba taochi nung, talangka liarogo, akümli shitema nung saka, pai alangzüka yutsüba taochi onoki agitsü, ta onoki ya sarasadema tar. Tang iba mapang tashi, lokti tatet balala ajaki, yimti nung aliba nübur ajaki, tata mangkoba mapang tashi, ozü kinunger dak yimang. Iba süngdong nung yariteba aruba asoshi, ozü kinunger dak dang pelar. Tsüngremi ozü kinungertemi meyipa ozü kecha malika, nenok moatsüba, alirutsü tenaba, nenok shisa züma yong yariba, kanga dang pelar, ozü kinungertemi meyipa ozü kecha malika saka, Tsüngrem tajung Tsüngremi iba asüng nung azünger, shilem agir ajak moajang ta, nenok ajak dang pelaba ojang ali, nenok ajak Tsüngremi moajang. Lir, Khrista nung lir, lir, ni imlai laiba Ao tulu nung, Ao mungdang, baptiba züngsem, ajak agi la ka ser, yi pungu ser, noklang pungu ser, tukur zü, tamang lir, asen lenirtem, kibela sütem nung atemsü. Mungdang nung nung ajak, tamasa, Yisu Khrista den yimsü nükdaktsür. Asen lenir Executive Secretary, India meeting aoba tangdang, Nagaji Jawaharlal Nehru, Subaiba, sentep menemtsü, pai dang telephone nung shibo, saka pa, iba sentong nung menemba, Subaiba, sentong nung par dena lir ta, metetdaktsüba süba, mezüngbuba metetdaktsür. Tasütsü taküm kati, tasümang jakdang taker, Kimila o shitsü asoshi, arem talang bilemer. Aji saka temeshi Laishiba ya shi, asenok meimchir shiba südi sa, kenabo asütsü. Anungji asen lenir shiba yangi asenok jakdang. Reverend P. Juchang ni tener kima, Pastor Ajugo, sentong tenüka arur külen, arogo balala nungi, sentong nung jasama aliba, arogo balala nungi, mapang agiarudang. Tang tenüka aliba, anabaji nungi, agitsü sentong, mapang tonga aruadang nung. Iba sentong nung nokdaktsü, ano, sentong nung jasama aliba agi repsama dang, ojang ka shidi ta aser, ata ajugo. Jungja Laishi telongjem nungi, aser den tepela o, ta asüba, ojangji mashidang, tamasa, o kar shinübaji, Sabanya, temba Baptist Arogo nung, Mika nung 9:9 nungi, ni aser ka. Tanü asenok den, atongtsü apaner, mejang aliba tsürabur, tamang chir tebu, Reverend P. Juchang den, pa aitagi, tambur kümaka, aser joko tashi kida, miti küma oa toka liaka, Sabanya arogo purtemi, mepishiba ama, pa arogo jagi aiter. Süteta, mezalar mezajanger, otsü sütsü süteta, Ao litsü atena, Naga lima ajunga nung, ordained minister rongnung, tambudi süa, wangwang wangwanga, atunütsü peti nung metem, anüngtsüng, külen nungi külen tashi, peti nung rongnung waronisang, sariwar langa taoba, Tsüngrem o dang nung kinketer, mintana, nisung tsüng majemdangba litsü ajunga agi, moa mokümdakja, tanü lanu asensor pelateper. Aso asemdak tali, Tsüngremer taoji, tali apoktsüba nung lia, tanü mezüng April, küm 2016 nü, aküm lir nungi, asübila ken tena minoktsür. Abraham tamang tir sarasademetem, ne mangdang, tarentsüna ataluba arogo. Lai kutishir jen nisüteta, ne lenisüba nung, tenteta yutsüba, Jungtia Laishir telongjem, küm 25 ajungba benjong nung, April 30 nungi tenzüka agitsü, kong ne nung jasüma lir, ne menden melentsü, nebu bushidang. Nenok mulung süa arogo, kanga pelaba metetdaktsür, aser onokbo tang taka asünungji, nenok yamai tepela ola tulu bener, onok pelang süngtsütsü, sentong tajung bener obang oa, kanga onoki pela agizüker. Tang, shinabashi, onok, Jungtia arogo nung. Nayuniba nung, arogo tenzüker tenzüka dang, yimsüsür dang, aser nüburtem ajak atenshia. Tanü asen tsürabur Reverend Juchang ken, tatem sentep nung matentsü. Aji kanga dang arteba anogo, mapang tajung ngutena, ojang kar ashitsü, mapang mela nung sentong nung mali, saka iba atema kanga dang pelaba, mezüngbuba metetdaktsür. Tanep tanep baji meta kang Reverend Juchang ken sübu dang ashi, tamasa Reverend Kari dangi, na tutettsü, metutettsü, ta asüngdang. 2026. Tsürabur Reverend P. Jujang Nüken, pa ya Kurmayang aser Chibangmenla tena jabaso lir. Pa lanua südang, tebu sa tukur tetsü idang timtem tulu agia mesütet. Pa küm 1949 küm, April 15 anogo, atianu tsür Mokokchung den temeshi kimba kuli nung agia kibong aküm. Tsüngremi kinungtsü tena nem jabaso pezü jala pungu aja lir. Item dak nungi jakzüka aoba mulung semchir 80 ka, tanabuba semchir 36, ajak agi 117 lir. Pai pur class 6 zünger jungki arogo nung pastor küm 1944 küm nungi inyak. Iba sülen, Tsüngrem o bushiloktsü asoshi Jorhat Bible School-i lua, küm 1948 nungi 49 küm ana zünga graduate asü. Reverend P. Jujangi arogotem balala nung pastor mapa inyakbatem mezüngbuba nung, jungki arogo nung küm 1944 nungi küm 1989 January tashi inyak. Tanabuba nung Kinunger Baptist arogo nung küm 1999 nungi 97 May tashi inyak. Asenok Sabah compound arogo nung küm 1999 nungi 2001 May tashi inyak. Pezübuba nung, Laboni Baptist arogo nung küm 1974 April nungi May 2 tashi inyak. Pungu nung, pastor o nung inyakba küm ajak agi küm 55. Trok nung, Sunday School Secretary, küm 1959 nungi 64 tashi Sunday School tesayur küm 11 inyak. Jodia Baptist arogo ajanga küm 1974 küm July 21 anogo pa ordain sütsü. Pa sarasademba mapang nung, sentong tesüna arogo nung sentong taksüba ajak agi, 2,678. Pa sarasademba mapang temeshi kimba kuli nung agia, Christian kibong tongtsüba ajak agi 160. Pa taküm alidang nungi tasüba anogo tashi, ita shia, item lokti, ita aser kibong nungi, Tsüngrem maongka temoatsü agiba kar. Mezüngbuba nung Jungkia Baptist Arogoi ita shia 10,010. Tanabuba nung Kohima Jungkia Fellowship-i 5,000. Mr. Mrs. Miyatoshi, er kibongi 1,000. Engineer Mrs. Temswati Lirman, ita shia 1,001. Mr. Mrs. Tini Madam Chen, par kibongi ita shia 5,000. Mrs. Nokok Salar kibongi 5,000. Mr. Mrs. Samaji par kibongi 3,000. Adianu den shirnoki sa Tsüngrem tenüng nung temeim mapa tulu sayugo, Tsüngremi nenok kecha kibong aser lokti maneni moajangma. Reverend P. Jujang tenzükba dang alidang, pa taküm aser kibongi Tsüngrem wadang tajungtiba nung tenzüka aruba ajiteta, pa nem lokti balalai nungwa agütsüba. Mezüngbuba nung, Jungkia Arogoi tamang tir tebu. Tanabuba nung, Jungkia Putu Mendeni tarem tebu. Tasembuba nung, Jungkia Laishiba Temongjemi tamang yokingketer. Jungkia Lanua Senso nungi tamang, Reverend John Onama tamang walunir, arishi jenti südakjang ta sarasademer. kü kora nung peti nung kara toktsüma, Kibuba tsüngdang ni nokdakta. Kü arishi katet nung kü kora nung peti nung kara toktsü ama. Kü anisüngzükta kinung kü korang nung peti nung kara toktsü ama. Kibuba tashi nung ni mapa inyakdi, tanela temanir arutsü. Tatem nung peti nung kar ni angutsüsa, Yisu sentsüwangshi mapa nung. Kü arishi tatepang nung kü korang nung peti nung kara toktsü ama. Kü anisüngzükta kinung kü korang nung peti nung kara toktsü ama. Nisem tulu petua pa tsüngdang nokdaktsü, kotatep pelatsü. Iba anogo nung chihong yimtiba nung, ni peti nung korang angutsü. Kü arishi tatepang nung kü korang nung peti nung kara toktsü ama. Kü anisüngzükta kinung kü korang nung peti nung kara toktsü ama. Pa kümli nung yutsüogo. Aser yamaji tetemsü mapang nung, nai agütsüba tangutemer na dangi shilangba anogo. Onok meimchirtemi iba alia agi yangluba temang alia akümtsü leprong nung yutsü. Saka tanela jibo na dangi sa shilangtsü onok tamang timba tulu lir. Ne dak amanga, ne tsüngnep nung alidaka, nai agütsüba tangu alitashi ne tekümtet indang kuli sür. Rara tajung rarar, mopang koker, ne dangi shilangba anogo. Onoki pela süda ozü tsürabur ne dangi yoker. Tanü yangi, onoki iba leprong nung, alia akümtsü asoshi, ali shi temang yutsür dang ashi. Tanela jibo na onok aniaruba mapang, ne dangi shilangba anogo, tepela dak ajur ne tsüngnep tila lir. Ne tsüngnep tulu tila jungai, atenshia, yamai meraka ta minoktsüdang, wa, onoki pelar kona akümtet shi ne. Ajo ne den, tatepen, majortep tashi, onok ajak madak ne taoji ola moshia idakjang. Tsüraburi toktsüraba, tongtia süsü ne tsüngnepur madak nungi, pa ama kenshi oshir, Tsüngrem inket nung na tenzüker tamang tir tebu onoki keter, aser yamaji tamang nüktsü akaba tsürabur tajung adoktsü nai moajang. Sentong koba liasü, ajak nung nai taok temoatsüka tepanga liarutsüba sentong asangar. Ne chirtem iba wadang tepanger pei aliba tasü miaodang, parnok madong tashi nai kümzüka lia. Ya tashi ne temoatsü nung, sentong ajak kibuma tepanga liarutsüba asoshi, Kibuba nem tenüngsang agüja, tsürabur taküm tanela ne ket nunga moktsür nai mulungba madang sang. Amen. Salem oji.